Hello viewers, khobor khushi paise koile like marna napahoribi, aru channel notun ase koile subscribe kurina moikhan la family join kuribo pare, etu apni khan ke janai di ase. Aji la khobor shuru kura agete moi viewers khan ke kom ja ase, moikhan sob manu dikhi ase, moikhan Nagaland tu hoishe koile ajikali manu dusra jaga te, moikhan neighboring states khan te bishi enika flood ahina, enika landslide ahina, manu enika dukh pala bishi dikhi ase. Moikhan dikhi ase yate Assam te hoishe koile tate enika flood aha, nodi bhangi jaina Silchar te hoishe koile pura, etu pura Silchar district tu pani la under te ahina ase. Manu etia ek mahina hobole ase, tahan bishi dukh pai ase. Etia Manipur te bi tahan tate Noney koa la jaga te enika ekta bishi dangor etu landslide hua te 50 opor te manu dabi jaise koa ase. Etu laga opor te atjun manu la dead body etia tak recover hoise. Aru bishi manu tu etia bi phasi na ase. Tahan tu hoile jinda olabo na mori na olabo etu bi najane. Enika bishi dukh pala khobor khan hi moikhan ahi ase. Etu te moikhan etu pray kurile bishi lagi ase. Moikhan specially moikhan neighboring states manu khan kun khan dukh te ase tahan karne pray kuribole, at the same time moikhan Nagaland ke etia tak Isor para ena protect kuri rakhi dia karne, eku enika dangor disaster nadia karne, etu ekta sob moikhan la viewers khan ke request kuribo mon jai ase, moikhan prayer te, prarthana te, etu sob tu moikhan yad kurina moikhan etu Isor ke thanks dina, aru manu khan dukh pai thaka manu khan ke etu Isor para rasta khuli dibole karne, pray kuribole karne etu apni khan ke first request kuri ase. Aji la first khobor tu hoishe koile, yate Manipur te Noney koa la jaga te, tahan tate railway line banai ase. Etu Assam side pra, Silchar pra Manipur ja laga. Etu tahan bishi sal pra banai ahi ase. Etu te tate enika landslide bishi ekta dangor ahina, tate manu khan kun khan kam kura manu khan ase. Tate etu Territorial Army koina ase, battalion ekta ase. Etu khan pura etu landslide la under te ghusi jaise koa ase. Enika te bishi manu tu hoile etu mati bitor te dubi jaise koina koi ase. Yate koa la hisab te report te, etia tak te 20 manu tahan recover kurise koa ase. 13 manu tu hoile bishi bia jokhom kurise koa ase. Satjun likhi na ase yate hoile bi latest report la hisab te atjun manu murise koina koi ase. Aru 23 manu etia bi missing ase koa ase. Etu ekla nohoi na, etu tu hoile unconfirmed ase koa ase. Dusra manu bi thakibo pare ena koi ase. Yate tahan etu landslide hua tu hoishe koile pani enika narukhi na bishi dangor gira te tahan etu juntu pahar thakise etu tu hoile enika landslide hoina pura tahan la opor te girise koa ase. To enia gira te tahan la Territorial Army, etu Indian Army laga kun khan tahan deploy kurina ase etu sabole karne tahan bi etu pura landslide la under te mati bitor te enika dabi jaise koina koi ase. Etu landslide pra tahan la ekta nodi, Ijei River koina ase, etu bi pura block kurina dam nishina banai dise koina koi ase. To moikhan imagine kuribo pare, etu landslide tu hoile bishi dangor hoise. To enika manu bishi dukh paina tate rescue operation etia bi chuli ase. Kiman jun manu muri na thakibo pare, kiman jun manu etia bi dabi na thakibo pare, etu eku kobo napare ena koina koi ase. Assam te hoishe koile etu flood situation pra, situation bishi bia ase koina koi ase. Tate manu mora tu hoishe koile etu sal, etu flood pra 151 punchi ase koina koi ase. Yate photo apni khan juntu dikhi ase, etu tu hoishe koile etu Nagaon district te ase koi ase. Juntu tu moikhan Dimapur pra iman dur nohoi. Report la hisab te koi ase, Assam te 26 districts te 31 lakhs opor te manu etia bi etu flood pra bishi bia pra dukh pai ase koina koi ase. Tate last 24 hours te 12 manu aru enika muri dikhise koina koi ase. Yate tahan Brahmaputra nodi pra loina dusra kiman ta chutu chutu nodi khan ase, etu khan sob overflow kuri ase, danger level opor te pani tu enika jai ase koina koi ase. Assam la sobse bia pra affect hua district khan tu hoishe koile Silchar, Barpeta aru Nagaon ase koina koi ase. Tate manu khan tu hoishe koile enika pani ahi ja pra tahan sapa pani khabole bi nathaka hoi jaise. Etu la opor te medicines khan bi nathaki na enika bishi dukh pai ase koina koi ase. Etu sob la majo te ekta ray of hope la khobor ase. Etu tu hoishe koile Mizoram la Presbyterian Church pra Cachar la flood hit manu khan ke, etu Silchar te manu enika flood pra dukh pai thaka manu khan ke 8 lakhs la donation dise koina koi ase. Aru etu tu hoishe koile Cachar la DC pra tai Facebook la through pra janai dise. Christian community khan pra tahan la Presbyterian Church pra tahan la dukh pa manu khan ke 8 lakhs la enika paisa donation dise na. Moikhan sob manu jani ase Mizoram aru Assam la situation bi recently juntu Mizoram border aru Silchar te enika tahan majo te clash hoisile, etu te manu bi murisile. Enika ekdam dushman la situation thakise koile bi etia manu dukh pa time te ekjun ekjun ke enika modot kura baji kura la dikhise. Yate tahan la church pra koise koa ase, jetia pra etu flood situation aise, tahan etu time te pra 8 lakhs la tahan donation kuribo ena koina thakise koa ase. Etu hoise tahan sob manu mili na enika tahan la Presbyterian Church pra enika 8 lakhs la donation dise koina koi ase. Etu la opor te Mizoram la dusra association khan pra bi enika paisa pra bishi etu Assam laga flood victims khan ke modot kurise ena koina koi ase. HIV, corona, monkeypox, etu khan para bi dangerous rabies ko apni khan sob manu jani thakibo. Etu kutta para kamurile hua laga etu bimar. Etu la fatality rate tu hoishe koile almost 100% ase koi thake. Matlab tu hoishe koile rabies thaka kutta para manu ke kamurishe koile etu manu tu ji hoile muribole ase koina enika koi thake. yate Kerala te ekta 18 year old student tu hoishile tai kutta para last mahina te tai ke kamurise koi ase. Etu piche te tai etu rabies laga ena symptoms ulai dikhise koi ase. Etu te tai anti rabies la injection bi luise koi ase. Hoilebi tai etu injection lua te maybe late hoise pare. Etu karne tai tu hoise koile etu treatment chuli thaka time te kutta para kamurine 1 mahina nishina piche te tai muri jaise koina koi ase. To yate hushar kuribole khobor tu hoile etu ase ki kutta pali ase koile etu tahan ke injection time te dibole bishi zaruri ase. Etu la opor te kutta para kamurise koile etu lightly nalobo lage. Etu la tu immediately doctor lo jaina dekhabo lage. Kile koile kutta tu jodi rabies thaka ulaise koile apni karne etu bhal nohobo. Etu bi apni khan ke janai di ase. Andhra Pradesh para hoise koile ekta ekdam luck bia la khobor koina kobo pare, enika ahi ase. Tate ekta auto te 10 ta passenger aru driver 11 jon manu tu hoile tahan auto para jai thakishe koi ase. Ena time te ekta high voltage laga etu wire tu hoile tuti na tahan la auto la opor te girishe koi ase. Gira logo logo te seconds te etu auto tu hoile ek bar te jui lagi na enika bishi dangor juli dikhishe koi ase. Etu te paanch jon manu kun khan middle te buhi thakishe, tahan tu hoile phasi jaishe koi ase. Baki choi jon manu tu hoishe koile tahan jump kura te tahan bachi jaishe koina koi ase. Tahan tu hoile etia hospital te burn injuries karne treatment loi ase koina koi ase. Yate enika paanch jon manu enika high voltage la wire gira te enika seconds te jui lagi na manu enika muri dikhishe koina khobor bi apni khan ke janai di ase. Uttar Pradesh te hoishe koile tate ekta maiki aru tai la 6 sal la bacha churi ke manu khan para tai ke lift di ase koina ena modot kuri ase koina kura te tahan modot manga te tahan ke etu manu khan para enika rape kurishe koina koi ase. Etu rape kura te enika paanch jon manu etia tak te dhurishe koina bi koi ase. Aru apni khan ke koi dibo, enika India te ketia rape la cases khan ahi thake, etu bishi bhag tu hoile etu UP para, Uttar Pradesh para hi ahi thake. Etu bi apni khan ke ekta janai di ase. US te hoishe koile monkeypox cases khan bishi spread hua la dikhi ase koina koi ase. Tahan la 28 states te etia tak te 300 cases ulai dikhishe koina koi ase. Tahan para etu karne advance te tahan la manu khan ke etu high transmission areas khan te 56,000 nishina tahan etu monkeypox vaccine khan tahan pathai ase hoishe. Tahan etu dawai khan tu hoile manu khan ke advance te mari dibole karne. NATO countries para first time in the history China tu hoishe koile ekta security threat la country ase koina enika declare kurishe. China para jinika tahan la military build up kuri ase, tahan nuclear weapon khan enika banai dikhi ase. Etu la opor te neighboring countries khan ke hodai enika dhamki di thake. Aru Taiwan ke jinika threaten kuri ase, etu sob saina China tu hoishe koile ekta security threat la country ase koina enika NATO khan para declare kuri dishe. Mizoram Chief Minister Zoramthanga para koa ase ki Mizoram Peace Accord juntu tahan para Indian government lote sign kurishe 1986 June 30 te, etu tu hoile most successful peace accord ase pura country te koina koi ase. Kile koishe koile tahan etu sign kura piche te tahan la state te para ekjun manu bi tahan arms uthai na enika underground activities khan kora nai koina koi ase. Tahan para koi ase ki tahan la etu peace accord tu hoishe koile hoi, tahan la MNF party juntu thakishe etu time te, etu la opor te tahan la Mizo manu khan aru Indian manu khan tahan la full satisfaction tu hoile pa nai. Hoilebi tahan sob parties khan bi tahan understanding te aina, tahan la ekta mutual understanding te aina tahan etu agreement tu hoile tahan sign kura la ase hoishe. Etu piche te tahan la state te etia tak te peace tu hoile continue hoi ase aru tahan etu example tu hoile dusra states khan te bi, dusra countries khan te bi tahan etu spread kuribo lage ena koina Mizoram la Chief Minister para koi dikhishe. Tahan la peace accord te tahan la sobse bhal tu ki thakishe koile tahan Article 371G koina koi thake, juntu para Mizoram ke as a state pura country te tahan ke safeguard kuri thake. Etu bi apni khan ke janai di ase. Nagaland bi pura country lote aji la din July 1 para single use plastic tu hoishe koile moikhan la pura Nagaland state te ban kuri ase koina koi ase. Etu matlab tu simple te koishe koile ek bar use kuri pheka la plastic kiman ta ase etu tu hoishe koile sob ban kuri ase koina koi ase. Etu la pura terms and condition, kiman micron laga plastic tu hoile apni khan enika ban kuri dishe, etu kinibo napare, bikabo napare, rakhibo napare, etu la pura details tu moi apni khan ke link te description te di dina ase, apni khan tate jaina pura detail te sabo mon jaishe koile sabo pare. Dimapur manu khan karne etia gorom la time te ekta bia khobor ase. Etu tu hoishe koile power department para inform kuri ase, next 4 din July 2 para July 7 tak phujur 3 baji para phujur 8 baji tak Dimapur la kunba jaga te light nathakibo koina koi ase. Etu kuntu kuntu jaga khan ase, etu tu moi apni khan ke screen te dikhai di ase, apni khan ekbar pause kurina sai lobo pare. Etu power shutdown tu hoishe koile tahan existing 11 kV la line ekta shift kura etu karne ase koina koi ase. Viewers khan, age la khobor tu hoishe koile bia naparibi, moi la background te olop disturbance thakibole ase, etu apni khan ke janai di ase. All Nagaland Pre-Service Teachers Association khan para Director of School Education ke tahan la demand fail kuria karne khushi napa janai di ase. Tahan para demand kurishile ki trained teachers la recruitment tu hoishe koile open recruitment la through para hobo lage koina. Aru etu te court para bi teachers khan la favor te verdict hunai disile. Hoile bi department para court laga etu verdict tu comply na kura karne aru tahan para graduate teachers Hindi, Maths, Science la etu advertisement di dia karne, hoile bi primary teachers khan la tu hoisile post vacant thakine bi tahan advertise na kura karne tahan etu para question kuri ase aru tahan etu la opor te public te etu reply kuribole karne koi ase. Aji la last te Rising People's Party, RPP khan para allege kuri ase last 10 years te 300 nishina post assistant headmaster, headmaster laga etu graduate teachers khan promote na kura tu hoisile 2012 la graduate teacher la seniority list karne ase koina koi ase. Etu reason karne Eastern Nagaland bishi suffer kurise koina koi ase. Last year te bi results khan saise koile bishi bia thakise koina koi ase. Etu sal bi result aro bishi bia hoise koina koi ase. RPP para koi ase ki state laga dirtiest department ase etu department tu koina. Juntu te purana students khan tu hoisile purana teachers khan para seniority list te tahan hi promotion te age hoi ena koina koi ase. RPP para demand kuri ase ki one time ekta measure lobole karne etu te kun teachers khan 30 years para service kuri ase, tahan 30 years hui jaise, tahan graduate teachers khan tu hoisile immediately assistant headmaster aru headmaster te promote kuribi koina koi ase.